Penting. Ya udah kasihannya aja. Kalau disuruh datang kemana? Kacau dah nih. Urusannya bisa kacau deh. Oh, gimana sih ngomongnya? Suruh, cepetan. Sekarang. Suruh jangan Jangan datang kemari. Cepat ngomong. Ngomong aja. Makan dulu. Halo Kang Sanusi, kata Bang Bori aja duluan. Susan aja. Bori aja. Susan aja. Bori aja. Susan aja. Bori. Aduh. Astagfirullahaladzim. Adik-adik penonton, sebetulnya begini, sebelum kita melanjutkan cerita nenek bagian yang ketiga, ada satu pengumuman. Mbok Ria nih lagi bingung nyariin temen, soalnya si Susan nih nggak mau buka acara. Berarti dia udah bosen ngasuh acara Lenong Bocah. Sekarang gimana, apa ada penonton yang mau nemenin Mbok Ria buka acara Lenong Bocah? Aduh, kenapa? Susan belum bosan. Terus ngapain nggak ngomong-ngomong aja sekarang? Baiklah. Teman-teman penonton semuanya, Susan sekarang tidak akan ditemani oleh Mbok Ria. Susan bisa sendiri. Jadi kalau Mbok Ria apa? Susah ya buka acara. Makanya loh, jangan sembarangan. Mau Mbok Ria biasanya ngomong apa? Biasanya ngomong teman-teman penonton, ayo kita menyaksikan ceritanya nenek bagian 3. Baiklah. Teman-teman penonton, sekarang marilah kita mendengarkan, oh bukan radio ya. Marilah kita menyaksikan penampilan teman-teman dalam acara Lenong Bocah yang berjudul, oh, aduh. Yang berjudul, aduh. Yang berjudul. Oh ya, yang berjudul apa tadi? Nenek bagian 3. Oh. Ini pada makan. Aksi protesnya tunda dulu. Gimana sih? Ceritanya beneran nih, mogok makannya, hah? Benar, pada kagak mau makan nasi ulam. Nih, lo cium dah baunya. Nah kan, apalagi kalau dimakan ame empal goreng. Wah, asik bener tuh. Ya ampun, apa sih mau lo? Suruh makan kagak mau, suruh mandi sore kagak mau. Awas lu ya, kalau babe lo pulang, nya bilangin kelakuan lo yang pada kopeh kepala batu. Nah, elu yang saleh. Waktu nyidamin anak berdua, demennya makan batu koral. Ya begini jadinya. Abis gimana dong, Be? Itu kalau anak kayak sakit gara-gara kagak mau makan, pan repot, Be. Udah dah. Demi lu berdua, engkau ngalah. Engkau nggak bakal lagi berhubungan sama neneknya si Endul sama si Umi. Biarin. Engkau jadi duda buluk sampai tua. Emang kau belum tua? Belum. Baru umur 19 tahun waktu tahun 45. Yang ngomong kok mah. Baru aja mau ketemu pengganti nenek lu. Udah ketemu cobaan kayak gini. Tega lu ya, tega. Sekarang puas lu. Udah berhasil ngancurin hubungan dua remaja yang sedang dilanda asrama. Asmara. Tuh denger. Kasian pan, kong lo. Kasian, emangnya gue pengemis? Gue kagak perlu dikasihanin. Bener nih, engkong kagak demenan lagi sama neneknya si Umi. Iya, tapi nggak janji ya. Terserah, mau janji kek, mau kagak kek, yang penting udah bilang ye. Sekarang kita mau makan. Nah gitu, makan, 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 makan. Nih, makan, makan. Makan, makan. Yang lahap dulu kan ya. Oh, ya nasib, ya nasib. Kenapa begini? Wi, Puput. Makanya buruan. Ntar kalau ketahuan nenek kan tensi. Ntar nenek keburu bangun loh. Umi udah khawatir aja. Namun kagak tidur siang. Soalnya siapa yang tahan deh kalau sama mogok makannya bentar sore ya. Nah, anggap aja puasa. Wah. Aduh, Puput kesedek nih. Gua juga ikut-ikutan. Aduh, air, bagi air. Nih, nih, minum nih. Sedap. Ah. Wah, nggak mau makan, bangun bang. Sama sih. Lu kenapa, Bang? Halo? Ya. Siapa? Om Sanusi, bicara sama nenek. Bilang aja kagak ada, lagi berenang di Ancol. Dia bakal kagak percaya. Ya udah, kalau gitu Puput suruh nyaru aja jadi neneknya Mumun. Ayah disuruh jadi nenek. Iya. Kagak salah nih. Kagak. Udah. Kan Puput lompong juga kayak sama sama nenek-nenek. Iya cepet. Udah deh, buruan nih nyanu jadi nyamun. Ngomongnya gimana? Ngomongnya gimana? Improv, improv. Improv. Ya halo, di sini Nyak Mumun. Di sini Nyak Mumun. Di situ Kang Sanusi ya. Penting. Ya udah ke sini aja. Aduh, suruh datang kemana? Kacau dah nih. Urusannya bisa kacau deh. Oh, gimana sih ngomongnya? Suruh, cepetan. Sekarang suruh jangan Jangan datang kemari. Cepat. Ngomong. Ngomong aja. Makan dulu. Halo Kang Sanusi, kata Bang Endul, gak usah. Ngomongnya gimana sih? Jangan rusak rencana dong. Udah deh, Mek. Oh, aja deh. Ya, jaru nyari nyamuk. Ayo jadi nyamumun. Iya. Mana pantes lah deh. Nyamumun kan udah blumut, ayo cek gitu. Ya elah. Namanya juga nyaru, banyak lagu lah. Ya udah deh, dengan terpaksa ya terima deh sini. Ayo makan dulu ya. Halo. Di sini nyamumun juga. Asik. Apa? Selamat jalan. Hah? Ah, itu. Pokoknya habis ganti baterai. Kadang-kadang lagi cemprang gitu. Hah? Iya bener, di sini nyamumun bener kok. Nyamumun mentimun. Kang Sanusi, Tunggu, kita makan dulu. setelah saya pikir-pikir, kayaknya hubungan kita sampai sini aja deh. Gak mungkin lanjutin. Soalnya, ayah udah ada yang lebih emoy gitu. Bagus, bagus. Bagus, tampangnya sih biasa aja gitu. Tampangnya perpaduan antara Kevin Costner sama Fatile. Wah, iya. Untung, untung. Rencananya ayah sama dia mau ke Amerika. Ame Tuti, ame Rini, sama siapa aja yang mau. Gitu ya. Umi, kalau Nyamumun ikut ke Amerika boleh nggak, Mi? Ah, Nyamumun. Kira Nyamumun masih tidur. Nih, Nek. Dari Kang Sanusi. Wah, gimana sih lo? Kamu bilang gue makan dulu. Gue lagi nikmat. Pada masuk, masuk, masuk. Ntar ya, masuk. Enggak. Enggak, enggak. Halo. Di sini Nyamumun yang asli. Sorry ya, darling. Cucu ayah tadi pada iseng. Ada apa sih, darling, nelpon-nelpon? Kalau ada masalah sama cucu ayah, cucu-cucu kita mah nggak usah diladenin. Kita mah nggak usah kalah gertak sama mereka. Buktinya cucu ayah katanya pada mau magok makan. Apaan? Tadi ayah lihat tuh di dapur ngasih sebakul habis dah tuh. Jadi kita nyantai aja ya bang ya. Apa? Kita bubar. Kata baris bebaris bubar.